Karbi long rat pini Chethan nam thu sinang Bangladesh Aron Aphuthak. Kiram tanga video long stame litum Chethan pon lo lapende puthor litum Chethan pon nang inut bahania korti atum than pon tha pusini ni phan comments box along na pachini lo la si litum Chethan pon nang thi hekpen elitum labang so Aron pen litum Kopi si ke Charlie dam long ji lo last time litum Chethan nam nang lapente ilitum Bangladesh Aron dokok pen a join India long Kopi kisung sidolo labang so lam same litum Chethan nam nang Kiram tanga video long same litum Chethan lo Kopi Apotsi hadak ron dokok ma like 30% job quota freedom fighter atum aphan pidet ajoni hadak student atum same chesong lo labang so 30% job quota freedom fighter atum aphan pabidet nang jipulo athe labang so quota lake hala freedom fighter atum aphan chotkali asu tumharan stame pipondet lasi Sheikh Hasina apya saijok je alang ni labang so 30% job quota bange pabe pondet lo bon same Aron bange hadak jutjelang alang litum Kopilo api ki demand to ke labang so student tum ka demand to ke je hada prime minister ex prime minister lonon ke Sheikh Hasina resign ang poplo la chotakalang Bangladesh pen alang di kadang poplo lasi asai jog je Sheikh Hasina stame alang li resign ang ko la penda Bangladesh che unang ko alang li kona lo gabang ke labang so ex prime minister Sheikh Hasina alang li New Delhi along banglo kachipat chong je phan Borsame Bangladesh long apia di mana Kopilo alang litum lat hak Sheikh Hasina phan arrest vek nang ji nep nang vek nang ji lapenda Bangladesh long wan vek nang ji puse alang litum dimano lapenda harak BNP Bangladesh Nationalist Party alang litum Kopilo ge puke Times of India news long nang litum same lang update hek ponong ji will be tough to cooperate with India if it helps our enemy Hasina BNP atum Kopilo puke jongsi India Bangladesh atum a enemy adusmon lake Sheikh Hasina phanotu alang li phanjong se adi maklong chakde lo pulo tangte heno dakji pusalang tum jipon iltum chini India pen Bangladesh lake mutual cooperation dokaki sami jirpo alang litum chemesen Sheikh Hasina prime minister do bom unhut ke alang litum chemesen mon same non ke Sheikh Hasina Delhi along bang joine lapente India tum same alang li phan adi maklong pidet a joine hala tum same aning ki aning ki pung same de koklo India phan same aning kang samse de koklo non mat ke Sheikh Hasina Delhi along se alang li phan konani bidam joilo alang li phan same non mat ke temporary se alang li phan adim pi ponchot non ba question ke Sheikh Hasina konat lo ke dampo Sheikh Hasina damathaiwe alang li USA dampo pulo hala USA atum same alang li visa bang ke suspended Lasun tak taksi UK damji pulo UK sistem alang litum sistem pulo nitum ke adi maklong nang pidek the puko lasi non mat ke litum chinin nelang alang li konar se ke pachong namji ne konar se gidam jine dak pen litum Kopilo ke charli long elitum isi mesen knowledge agyan elitum charli pon longji elitum chinin nangji je elitum ang song karluji pon ke sungpik labang so Sheikh Hasina sistem prime minister ki manji pon ke sungpik dahai ji mene mon sistem arum nang ke klo arum nang ke sun ke alom swet si alang li nang duduk Kopi Apotsi lo pulutang te alang li same ke chok che do kokpon alang li rada ning kang claim pit pidet lo hada ka demand lo 30% job quota pawe nang ji pulo ka demand cheng hursi alang li jong si pidet pachun pidet poson de non lason cheman me hada peacefully ka demand hur Kopilo Sheikh Hasina bang ke claim thuke alang li police toy pak lo hada ke patheng pachok lo nali to matha thak gondra batum rada tum si ke pahai rada tum si em punon MLA punon, MP punon, CM punon, PM punon, Prime Minister punon, rada tum si kangwai, rada tum si kepahailo. Woi pits tame labang so rada tum aphan mas keteng ke chok pati ko sono. Ningwai me. Non bang ke hadak Bangladesh Aron pen da Karbi ang long stame asabo similar asabo isivet hoilo. Kidam tang August 6 arni stame PGR Aphuthak elitum rada tum stame peacefully alang itum procession namlo memorandum samiji aphan Bor se hadak hurupa chudur ki komalo hadak police lapene nane CRPF lapene nane army nane black commando atum Kopilo chomata tu ke elitum Karbi akhai tum aphan ke chenek ke dong ke sak ki tur phate ke beng jijin so meme lahai arat atum mal si elitum mar si alang litum hans tami em ingwailo elitum CM ingwailo bon same elitum anong nam ke Kopilo kachelong ke elitum kachelong ke ereng keso hokpet ke rada phan injin so vek nang ji athe rada tum ilitum ejakong sigi che hodai mati ho Kopi Apotsi che hodai lo pulutang te ilitum akemang ilitum makari ilitum kaning riase ar juji mene puse ilitum la hai jakong an same ilitum che hodai lo ilitum wood ke jokpet bon same ilitum anong nam Kopilo ke long ilitum
matha dam elo polutang te ining ta kang meme ining ta oi meme la sonjo lasi leader atumbang matha pamenang ji harak Sheikh Hasina samela isibet ke chok che joni non kupilo ke cheman thu laso porsi lason ke cheman me de ji bhanke leader atum same rar aning ke hangateng be si claim ponte me pikji to puthot Bangladesh aron bang elitum puthot resume tunang Chethan pon thu sinang jujelang no labang so Bangladesh along Aron doko ka joine hadak Sheikh Hasina India long bang det pen aphi hadak ke do a minority atum hadak a minority lakenane Hindu Christian Buddhist lahailo hadak atuma phan kachenek kaholo seme dokoklo hadak a mondir Hindu a mondir same mekai pilablo lapende church di Christian ma church sitame theng pilablo lapende iskon a mondir same theng pilablo mekai pilablo lason dokoklo jo lasi manghume me kosona student si lason ke cheman thu det ma kecing si alang litum ka chesong ge mesen lo bon seme non bang ke alang litum terrorist made alang litum hengno dak keng no ki claim atu mason se claim thuro hadang munit atu ma phan sitame nani ki kidnap same dolo napena meglang no lang no sitame hadak dokoklo minority atu ma phan bang lahai ka do ka ve pen ka chipajok ji phan la minority atum aki ong pi ke Hindu atum bang lo alang litum India ke bang ji phan se alang litum ti siglo lapena alang litum bang elo border long same dopik hadak 500 ne 600 ne abang po bang pido nali tuma video seme thek ponong thai ji thek ponong lilang pulutang te ni nali tuma seme na paklang po lang po dignon Hindo maranar baki sir ta ta নষ্ট বানি করে থাকো ওই সমস্ত ওই সমস্ত ব্যাপার আমাদের কোনো মনে হয় না India chalo chalo re chalo chalo re chalo India chalo chalo re chalo India chalo Bangladesh Hindu নির্যাতন Bangladesh Hindu নির্যাতন জয় শ্রী রাম জয় শ্রী রাম জয় শ্রী রাম জয় শ্রী রাম Bangladesh Hindu নির্যাতন চলবে না এই হালা চুপ করে হয় না রে আর কালে মোরে হয় না বাড়ি চলে যাবে lasi non India pen Bangladesh a border long mate a hoya long an ke lake strict pik lo BSF atum hadak duty tight pik isi ke mang hume me alam mang ke hadak Bangladesh long a Hindu atum alang itum India Kopi Apotsi ke bang Kabor-e lapende Kopi Apotsi chuning ri red lo India na paludong tha India na pawang long thapu a hokpet ke alang itum hadak non la interim government a chief advisor mate a chief a head Muhammad Yunus alang ni phanle pressure pisi tame chok laban alang liya hokpet ke labang so a violence labang so minority atuma phan ke chendek lake khang un bon same alang litum thang nat steps tame deng pon pe alam bang ke alang litum ningje lo labang so interim government a chief Muhammad Yunus alang li alam bang ningje bon same alang li steps tame deng pon pe da san thek lo Bangladesh a Hindu atum India ke bang Kabor-e lake hadak a Prime Minister Sheikh Hasina ex-Prime Minister Sheikh Hasina alang li India bang det pen PC alang li tum se menang ki lujipan si Kabor-e Narendra Modi gopi lo kening jege alang li si tweet pilo aprang si alang li Muhammad Yunus aphan congratulations kajirulo lapenda aphi alang li tok lo je hadak Bangladesh long ke do a Hindu lapenda kaprek a minority atom aphan protection pinang ji busalang li hinbe se mening je Assam CM Himanta Biswa Sharma alang li hinben gopi lo kening je pon alang li ningje lo indu nata nona mat ke India long nang dudlong lelang apenda la border along anke BSF atum duty strict pik lo posipu inut bahani nang dudlo bon seme halatum ke valid passport lapende visa ke dotum sipawang mangchot ningje lo Assam government is maintaining strict vigil in the border area and as of now no one has entered into our country except those who have valid passport and visa lapende pu khasi student union alang litum sitame a voice tipilo alang litum asyang tong tipilo alang litum chuning rilo sarkar phan sitame je lapunat pen pawang long nang ni Bangladesh Asor phan dak Meghalaya long ke adim chak tek thip alang litum non pen sitame alang litum ningje edlo dak alom so padonang pu amendment same bilong le asylum pilong le refuge pilong le pu selang ni tum ning je panlo lapen isi ke pheri me bangge lalo jong si Meghalaya jong si nakil unlo pulotang te lage eli tum nal same ke bang je angring thepik
Ate ilitum thangna da measurement ave dak influx Aphuthak kelang charidu na bangwe lagi ilitum long ansame na ing bag jampo. Lape India arat Kopi lo ke matha adhe tum ke pawang nang kusame do adhe ke tumbang ke pawang nang ni hapunat penjong si Hindu bang lo pelotang te Bangladesh pa Hindu bang lo pelotang te India pen Muslim hapunat to nang ji pusame kining ji atum same do da kanun tin se kamatha prek jam lo lasi penang an tumbang ke asaport same do India long sitame Hindu tumbang ke halatum Bangladesh long a Hindu tumpan ke support do ahok lo ilitum ingjin so meme alang itum hada ke chenne ka tengke gangon dak nang sang non alom so phan pu meme bon se mela bang so kang jin so pen ilitum e prang mang ke sungtuk ta haiji India sarkar to misi committee seng lo labang so Aphuthak kelang chari dun ji aphan non mat ke alang itum pawang nang pa decision mang ke India to mang ke en elang bon se melang itum phanjong si upini abar sai pipondet alom so phan padusi nang pu pipondet lo pulutang te ilitum akisung sta me dokok ta haiji so video bang ilitum pwala ilitum Chethan pon chonang nai tum jong se subscribe kore lang pre subscribe big tha dome thak me kardom